Ырантан 21-мӗш пускӑч пирки калакан закон пурнӑҫланма пуҫлӗ. Ҫапла вара мӗнпур регионта 21-мӗш хисеппе вырӑнти телеканала курма май пулӗ. Вӗсене Мускавра иртнӗ конкурс комиссийӗ суйласа илнӗ. Аса илтеретӗп, Чӑваш Енре телеканалсенчен Чӑваш Ен наци телевидени ҫӗнтернӗччӗ. Эппин, ырантан кабель урлӑ телевизор куракансен пирӗн кӑларӑмсене 21-мӗш пускӑч ҫинче шырамалла. Нумаях пулмасть наци телевидени Триколор урлӑ республикӑри кашни яла, Раҫҫейри ытти регионта пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитрӗ. Ҫакӑшӑн чунтан савӑннине куракансем куллен пӗлтереҫҫӗ. Эпир питӗ кӑмӑллӑ. Район халӑхӗ ҫак пулӑма питӗ пысӑк хаваспа кӗтсе илчӗ. Халӗ вӗсем Чӑваш Республикинче пулса иртекен пулӑмсене, ҫӗнӗлӗхсене, ҫӗнӗ хыпарсене курма, итлеме пултараҫҫӗ. Чӑваш телевиденийӗпе ҫыхӑнса спектакльсем, киносем курма вӗсен майӗсем пур. Пирӗн Ҫӗмӗрле районӗшӗн ҫак пулӑм тата мӗншӗн питӗ пысӑк, мӗншӗн тесессӗн пирӗн хӑш-пӗр ял тӑрӑхсенче, уйрӑмах Магарин, Хӗрлӗ Октябрь ял тӑрӑхӗсенче, ытти майпа нимле те чӑваш наци телевиденине курма майӗсем ҫукчӗ. Чӑваш наци телевидени кӑтартма тытӑнни Елчӗк районӗшӗн питӗ пысӑк парне пулчӗ. Кашни районта мӗнле ӗҫсем туса пыни ҫинчен кӑтартма пуҫласан питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Ҫурхи акаҫӑсем пуҫланаҫҫӗ, ҫавсене кӑтартсан лайӑх пулать. Хамӑр республикӑра, районта туса кӑларакан таварсене кӑтартас пулать. Чӑвашла концертсем, спектакльсем кӑтартни вӑл питӗ вырӑнлӑ те, лайӑх те. Мӗншӗн тесессӗн ват ҫынсем халь вот Шупашкара спектакльсем, театрсем курма ҫӳреймеҫҫӗ. Вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ ҫакӑнта телевизорпа спектакльсене кӑтартни. Вот малалла та ҫаксене эсир лайӑх туса пырсан тӗлӗнсе каймалла сирӗн ҫак телевидени пӗтӗм халӑх юратса, савӑнса кӗтсе тӑрать. Халӑх кӑмӑллине каласа хӑварас килет. Халӑхӑн кӑмӑлӗсем уҫӑлнине калас килет. Вӗсем халь чӑваш чӑваш драма театрӗн спектаклӗсене, чӑвашӑн ҫамрӑксен театрӗн спектаклӗсене килте ларсах курма пултарнине нумай ҫын каланине илтсе халь чӑвашӑн ансамблӗсене курас килет, мӗнле вӗсем ҫитӗнеҫҫӗ, фольклор ансамблӗсем мӗнлерех пурӑннине, мӗнлерех ӗҫленине курас килет.